May 9, Kevicho Colony Dimapur te 15 sal maiki Sangmaitola Chang kun tuition jabo koina tai laga amma para tai ke punchai dishe. Tuition laga olop ghanta piche te tai matha bikhai ase koina ulai jaishe. Aro tai Kevicho Colony tuition loa laga jaga te ula piche te itia tak bi napai kena ase. Ahibi details sabo reporter Khekri Sinyo Kiholo te. May 9 te Sangmaitola Kon itu 15 years old ase, tai itu Saint Paul School te jai thakia, tai olop din age te hi tai harishe itu May 9 te. To tai naharia la olop din age te tai itu nala ekta te giri ne tai la matha te injury thaki kena tai olop diri bimar hoi kena ahi thakishe kuishe. Aro tai la ama aro baba to tai bimar hua nimite tai ke itu ghao tai la matha te thaki ne Guwahati te sai ne ahia piche te tai la ama baba to tai ke school tai jun hi loi jai. Itu eklai nohoile tuition ja time te bi ama baba hi tai ke loi jai kuishe. Itu nishina ek din itu May 9th te itu Sangmaitola to 15 year old itu maiki tu tuition jai thaki kena tai tuition te tai matha bikha ase koi kena tai itu tuition pra ulai jaishe kuishe. Aro tai la ama itu la olop 15-20 minutes punchai piche te tai la tuition teacher to koishe tai la itu bacha to ulai jaishe kuishe. Aro itu piche te itu May 9 te haria piche te itia tak bi napai ne ase koi kena tai la ama to itu Hornbill TV ke bi itu janai dibo aro viewers khan ke hoile bi tai ke paile na janile to modot kuri kena bisari dibi koi kena bi ekta janai di ase. Itu nimite mohan yate tai la ama kun yate Lane 4 te ase, itu Kevijao Lane 4 te ase, tai la ama ke bi tahan ghor osor te yate ase, tai la ama ke bi kotha kura aro tai la ama hoile bi bishi mon dukh hoina ase. Itu nimite moi photo ekta dekhai dibo. Photo to itu ase, ekbar moi camera person ke yate bi zoom kurina dekhai dibi kobo. Itu Sangmaitola laga passport size photo ekta ase, itu ase. Aro moi itia para tai la ama la phone te hoile bi tai la photo thakia la bi dekhai dibo. Acha. Itu ase tai la photo to, itu nimite tai la ama, bhai aro baba khan hoile bi family khan sob bishi mon dukh hoine bisari ase tai ke, itu nimite eneka tai ke tai la ama khan pra viewers khan, public khan ke hoile bi modot kuri dibi koi kene janai di ase. Itu nishina mohan itia tai la ama ke kotha kuri sabo. Acha aunty, ekbar tai haria la din to ekbar bhal para koi dibo mohan ke. Tai Tuesday 5 te moi tai ke tuition punchaise, tuition puncha piche te 6 hobole 10 minute te tai ke moi lobole ja to sir para koise, tai to matha bikhai ase koi kena ulabole kora to sir para koise, olop 5 minute rukhibi, tai rukha nai, phat ulai kena jaise. Itu din para tai ke pa nai, aji tok bisari ase moi. Moi kiba hudibo de, apni khan tai itu injury hoishe koishe na, nahari age de na, to itu injury to kitia hua la ase, kiman din age de? Itu March laga 21 te accident hoise. March 21 te accident hoise, Guwahati te loi kena, itu din te loi kena jaise, jai kena ami khan 31 te ICU room te 2 din, tai ke ward, ICU room te 2 din rakhise, rakhi kena ward te rakhi kena 31 te tai ke discharge dise. Tar pisote moikhan yate loi kena aise. Ahi kena doctor para koisile 2 months bed rest dibole. Hoile bi tai olop bhal howa para moikhan school pathaise, test khan thakise. Aro tar pisote ahi kena aro muk te etu khan te boil ulaise, dawai khan dise, aro infection hoise koise, aro doctor logote loi kena bhal howa pisote moikhan Tuesday te school pathaise. Pathai kena sham te tuition para eneka hoi kena tai harai jaise. To moi kiba kobo, tai la matha te itu injury thaki ja piche te tai la itu behavior khan hoile bi fluctuate kura, kunba time bishi khushi thakibo, kunba time ena alchi lagi ja, ghor te hoile bi tai la niyom khan bi bodli hua dikhi pa ase koishe na. To thik kinia hoishe ekbar koi dibo itu bi. Tai accident hoi kena aha piche te tai khushi nathake, mon tu dukh hoi kena bohibo, ketiaba gussa hobo, ketiaba khushi thakibo, ketiaba kotha kobo, ketiaba nokobo, ketia bhat bi khai, ketia nakhai. Poila toh pora khan bi bishi mon di thakise. Eneka howa piche toh pora te bi eman mon dia nai nishina, chup chup eneka na mon dukh hoi kena bohi thakise tai. Aru kiba hudi dibo to, apni la bhabna hoile tai eneka hua karne hi, enia hua karne hi matha bhal ra najani ene ulai ja la bhabna ase apni la kina na kine ase? Tai bi moi ke ekbar koise, "Mami, moi tu na matha bikhaise koile mon te kiba kibi bhabna ahi jai, moi kot jai moi nijor bi najane, kot kot jabole nishina mon hoi jai, matha bikhaise koile," eneka koise to ekdin. To moi koise, "Tui eneka bikhai kena bhabna ahile Isor ke prarthana koribi," etu koise. Aru moi ke kobi koise. Etu din te bi moi olop age jaile pabole thaka hoile bi 5 te jai kena 6 te chuti hoi. To moi to 6 na age te ja to tai ulai kena jai kena thakise. Etu para apni khan bi morom para ami la bacha ke dikhise koile ami ke khobor di dibi na. Yes. To sabi mohan yate taike kotha kurishe aro Sangmaitola to itu Saint Paul School te jai koishe, class 10 te na aunty? Class 10 te tai ahia sal matric diwole ase na? Acha. Ine ase aro tai la ama hoile bi age te bi koa to tai bishi hopeful ase koishe. Bacha to ki ki hoile bi pabo koina. Itu nimite moi aro ekbar tai la photo aro dekhai di ase. Itu Sangmaitola laga photo ekta ase. Camera person ke ekbar bhal ra ina dekhai dibi kobo. Itu ase tai la photo ekta. Itu nimite tai la ama, tai la baba itia bi aro bahar jaise taike bisaribole aro tai la bhai aro tai la ama yate usor khan te hoile bi sai sa la bi huni pa ase. Aro koa nishina tai bi head injury ekta thaka toh bishi dukh pa la bi mohan itu bi huni pa ase. Itu nimite apni khan kun kun hoile bi paria tak itu dikhile, eneka tai nishina kunba ke dikhile bi itu ekbar enquiry khan hoile bi kuri kene janile tai la ama baba yate tai ke rukhia tahan bi bishi eneka rukhi thaka nishina yate viewers khan hoile modot kuri dile bishi bhal ekta hobo koi kene janai di ase. Passport itu aru ekta ase aru mohan tai la photo khan bi screen te display kuribo. Aru etia karne iman hobo, mohan aru Sangmaitola ke paile toh mohan apni khan viewers khan ke hoile bi update kuri ne dibo. Etia karne iman hobo, moi reporter ke Christine Yoke ho with camera person Wong for Hornbill TV.